Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada semua penonton yang sedang menonton podcast pada hari ini. Baiklah, seperti yang kamu sudah lihat pada podcast yang sebelum ini adalah membincangkan tentang karya-karya yang dihasilkan oleh Hamzah Fansuri. So hari ini kita akan membincangkan sedikit makna atau isi pemikiran dan cara penyebaran Hamzah Fansuri. Bersama saya pada hari ini, Amira binti Murada yang akan mengupas isu ini. Oke Mira, pada podcast yang sebelum ini, Asyah dan Nurin telah membincangkan tentang karya yang dihasilkan oleh Hamzah Fansuri. So, pada pendapat kamu lah kan, apakah isi atau makna pemikiran dan cara penyebaran karya Hamzah Fansuri? Hamzah Fansuri ni dia banyak menghasilkan karya syair seperti yang Saudari Yuli cakap, macam syair ikan tongkol yang disebutkan burung tongkol, syair dagang, dan yang paling famous sekali syair perahu. Pada pendapat Saudari Amira lah kan, apa makna atau isi pemikiran dan cara penyebaran karya Hamzah Fansuri ini? Pertama sekali kita fokus dulu tentang pemikiran dan juga analisis terhadap pemikiran dan juga tema-tema karya yang dihasilkan oleh Hamzah Fansuri. Untuk pengetahuan Yuli lah, kalau kita lihat secara umum, Hamzah Fansuri ni kan dia seorang yang kuat agama. Kita telah lihat dekat segmen 1 latar belakang, dia kan seorang yang kuat agama, dia ahli tasawuf. Jadi kebanyakan karya-karyanya secara umum dia membuat karya yang bertemakan ataupun pemikirannya adalah bertemakan tentang keagamaan kalau dilihat secara keseluruhan. Macam contoh syair perahu tu, syair ikan tongkol, syair burung pungai, semua bertemakan keagamaan. Oh, macam tu. Oke, Mira, boleh Mira cuba ceritakan tentang syair ini satu persatu? Kita pergi kepada syair Hamzah Fansuri yang paling famous lah, ramai orang tahu pasal syair ni, syair yang bertajuk Syair Perahu. Dalam syair ni dia menceritakan tentang perjalanan hidup manusia dalam menempuh cabaran dan juga mara bahaya. Dalam syair ni dia bertemakan keagamaan, semuanya nasihat bertemakan keagamaan. Dalam syair ini dia menceritakan tentang perahu yang disimbolasikan sebagai manusia, yang mana perahu ini akan belayar di tengah lautan. Dan untuk kita ketahui, lautan tu dikenali sebagai cabaran hidup manusia. Jadi manusia perlu menghadapi cabaran tersebut untuk sampai ke satu tujuan utama yang dia perlu kecapi. Jadi kalau saya tanya Yuli balik, kalau kita nak mencapai tujuan tu dengan pelbagai cabaran yang kita tempuhi, apa yang perlu kita ada? Macam tu. Cuba Saudari Yuli jawab. Pada pandangan saya lah kan, apa yang perlu kita bawa pergi belayar? Saya rasa perlu ada sampan, perlu ada pisang, macam pantun tu, pisang emas dibawa belayar. Itu pendapat saya lah. Betul lah tu, betul. Kalau dilihat sekarang ni, kita perlu berlayar dengan macam Yuli cakap, pisang. Beginilah juga dalam karya-karya Hamzah Fansuri yang bertajuk Syair Perahu ni. Kita berlayar ni di hidup kita dalam mengejar sesuatu ni, kita perlu kan bekalan utama, dan bekalan utama kita tu apa? Nak tahu? Nak. Itulah iman yang kuat akan mewujudkan satu keyakinan kita dalam mengejar impian tersebut dan mendekatkan diri kita kepada Yang Maha Esa. Selain daripada syair itu, apa lagi syair lain yang Mira rasa Mira boleh kupas selepas sedikit? Syair burung pungai. Syair ni kalau dilihat secara umum lah kan, rangkap tadi yang saya sebutkan tadi tu, dia memang bertemakan keagamaan, di mana dia banyak menyebut tentang Allah lah, seperti yang kita lihat. Kalau nak cerita pasal rangkap tadi tu, dia bercerita tentang Arasy Allah akan pangkalnya. Dalam maksudnya Arasy ni tempat duduk Allah, di mana Allah tu akan duduk di satu tempat yang bernama Arasy, dan disitulah tempat dia duduk, dan manakala umat-umatnya perlu berdoa kepadanya, disitulah tempat dia akan mengabulkan doa-doa tersebut. Jadi hamba-hambanya ni perlu mengejar, semua perlu mengejar cinta Allah, kerana Allah ni merupakan satu-satunya kekasih hambanya itu.
terdapat juga lah tema-tema yang lain dalam syair burung pungai ini. Dia satu syair yang panjang, kalau you tengok dia memang panjang berpuluh-puluh rangkap begitu. Oke guys, yang terakhir kita akan minta Amira untuk kupaskan cara penyebaran karya Hamzah Fansuri. Okey Yuli, Hamzah Fansuri ni kan dia banyak menulis syair yang bertemakan keagamaan. Jadi tujuan utama dia untuk tulis syair itu adalah kerana untuk menyebarkan ajaran agama, begitulah. Jadi dengan menulis syair-syair tersebut, dia menyebarkan syair tersebutlah kepada orang ramai, supaya orang ramai dapat nasihat, dapat pedoman begitu. Jadi orang dapat macam ikutilah apa yang buruk, apa yang baik gitu. Hamzah Fansuri juga dia adalah mengkritik macam orang-orang tak bagus dalam karyanya, semata-mata untuk memperbetulkan benda-benda yang salah gitu. Jadi cara menyebarkan tu melalui penulisan lah. Oke baiklah, setelah apa yang telah dikupas oleh Amira sebentar tadi, kita dapat mengetahui isi atau makna pemikiran dan cara penyebaran karya Hamzah Fansuri. So, kalau korang rasa berminat nak mengetahui lebih lanjut tentang Hamzah Fansuri ini, korang boleh tengok pada podcast seterusnya yang akan disampaikan oleh Syakira dan Asha.